Aracınızı kullanırken ufak tefek kasislerde veya parke yollarda aracınızın ön takımından ses geliyorsa, bu parçamız viraj demir Z rotu veya askı rotu, iki ismi var. Farklı bir şekilde de paylaşanlar olabilir. Şimdi bu parçamız normal şartlarda araç bakımı yapılırken kontrol yapılıyor. Bakın komple gitmiş. Bunun testi şu şekilde oluyor. En sağlıklı yöntemi rot balanslarda tablo üzerinde lastik takılı halde aracı esnettiğimizde ustamız buradan tutarak bunun testini gerçekleştirebiliyor. Bu araç bizlere testi yapılıp bir şekilde gelmişti. Bizler lifte bunu salladığımızda sesi göremiyoruz. Düzenli olarak her yıl rot balans ayarı yaptırırken ön takımınızda kontrol ettirmeniz gerekiyor. Belli başlı parçalar direkt rot balansta tablo üzerinde tespit yapılıyor arkadaşlar. Lifte kaldırdığımızda çok ses yapan parça tamamen özelliğini kaybetmiş ve ben buradayım arıza diyen parçaları görebiliyoruz arkadaşlar. Bu parçamız bir rotile veya bir rot başı tarzında bir parçamıza benziyor.